Low tide. Okay. Ouch. Low tide na here sa Semirara. So, ang tubig, low na. Kanina, dito pa yung tubig. Umabot dun. Tapos ngayon, nandun ang tubig. Then, we're going home na. Bye-bye. Tapos, wala na. Si Manong Yo. Budi. Hi. Then, we're going home na. Hey guys, you're here to enjoy. Hope you're here. Sana. Next time, punta kayo dito. Saya. Pag nandito tayo lahat, okay? Yeah. Okay, bye-bye. Next time, you go with us na, ha? Bye-bye.